Шаермы пусъе пельняньлэсь дунневыл нуналзэ, нош ми куноосмес вераськонъёсын куноялом. Ӟечбуресь, мон Светлана Кибардина. Умоесь, мон Светлана Белых. Зэм но, куд-ог дыръя вераськыса но кӧт тыре. Уката но тунсыко адямиосын вераськиськод ке, милям сыӵеосыз гинэ луо. Ӟечбуресь, мон Светлана Пикулева. Вераськон мугъёсмы но туннэ туж тунсыкоесь но кулэесь. Соин ик та частэс милемын ортчытӥды ке, малпасько, уд жалялэ. Сизьыметӥ тулыспалэ Йӧскалык театрлэн вордскем нуналыз. Туэ солы кылдэмез дырысен 86 ар тырмиз. Ну, лыдпус котырес ӧвӧл ке но, милям сое палэнэ кельтэммы ӧз поты. Малы ке шуоно, юбилейёс дыръя ӵемысьгес тодмо нимъёсты поттылӥськом. Нош театрлэн историяз, кутсконаз озьы ик трос гинэ паймымон артистъёс вал, соослэсь нимъёссы но шараяммы потӥз. Жаль, соку ӧй вал кинокамераос, туспуктэмъёс но трос ик лэсьтэмын ӧй вал, но пичильтык гинэ фотоосысь но адӟыны луэ, макем бадӟымесь вал соослэн быгатонлыкъёссы. Кинъёс соос, нырысетӥ артистъёс? Кызьы радъяськиз соослэн улонзы? Та юанъёслы валэктонъёс сётыны быгатысьёс али трос ик ӧвӧл ни. Соин ик Анна Яковлевна Евсеевалэн тодэ ваемъёсыз дунолэсь но дуно. Тани мынам татын архив, а мар шуод ини, программаос театрлэн, спектакльёсыз, кудъёсыз мынӥзы ини, тани 30-тӥ аръёсы, 50-тӥ но. Элькунысьтымы культура удысысь дано ужасьлэн, Анна Евсеевалэн, вань улонэз герӟаськемын театрен. Со будӥз сцена вылын, шуим ке, ум янгышалэ. Солэн атаез Яков Перевозчиков нырысь артистъёс пӧлысь. Анаез ужаз костюмер луыса. Бӧрысь агаез Василий Перевозчиков но кенакез Нина Бакишева герӟазы улонзэс сценаен. Соин Анна Евсеева театрез тодэ пуш ласянь, тодэ солэсь туннэ нуналзэ но нырысь вамышъёссэ. Та туспуктэм вылын асьме театральной искусствоез кылдытӥсьёс, нырысь артистъёс, режиссёръёс, драматургъёс. Завод станокъёс герысь-ӧрысь соос потӥзы сцена вылэ. Учкисен ӵош дышетскизы лэсьтыны театрез. Соосын ведь туж трос ужазы, Москваысь, соку Ленинградысь ӧтьылӥзы режиссёръёсты, собере театрын ужасьёсты, и соос туж трос ужазы актёръёсын, кылзы бордын, куаразы бордын. Туж трос мынам, мон тодӥсько на ай, кыӵе мынам папе ужаз. И, наверно, соослэн со вал театральная школа. Соин ик соос быгатыса шудӥзы. Ну, ещё мон мар верасал. Соослэн, кызьы ай инкуазьлэн сётэмезъя быгатонзы вал, и, ну, кызьы ми ӟучен вераськом, дар от природы. Тӥни сыӵе актёръёс бӧрысь ӧй вал ни. Али но, по-моему, ӧвӧл. Кытысь Васа Кирилловна Виноградоваез шедьтод, Клавдия Кузьминична Гавриловаез. Сыӵе ик Овечкин. Овечкин, а со пичи гинэ мугорын вал. Уг но, трос уг но вераськы, ну, мон сое туж умой тодӥсько, куке ми даже одӥг квартираын улӥмы война дыръя. Ну, ведь как потэ ке сцена вылэ, да, киыныз ке шунылтоз, ма, йырзэ ке кызьы ке берыктоз, но туж учкисьёс серекъяны кутско вал. Мон сое ӵошатысал Игорь Ильинскиен. Со милям удмурт Игорь Ильинский. Лыктӥз театре 1931-тӥ арын. Сразу со шудыны кутскиз, ачиз ик озьы вераз вал, Гавриловлэн пьесаезъя спектакльёсын. Отын шудӥз. Тӥни, но со мугорын пичи гинэ вал, но кызьы ай шуод, ага, ну, комической в основном рольёсты со шудӥз. И солэн пиез но азьвыл, мынам одӥг, озьы ик очерке одӥг нимаське, «Тиськомась». Мон уг валаськы вал, мар со «Тиськомась» пиез шуэ вал. Мон собере юалляськи, артист-комик. Тӥни озьы, артист-комик ик вал. Тӥни со сярысь, куке Соломон Абрамович Гляттер гожъяз, ну, со ӟуч театрын ужаз, и асьме театрын но валтӥсь режиссёр луыса ужаз Гляттер. И со туж вал яратэ вал Овечкинэз, и со сярысь быдэс очерк солэн вань. Клавдия Кузьминична лыктӥз Игнатий Гаврилович сьӧры, егит на вал со, но со соку ваньмыз егит вал на. Со сразу, «Вало эр-куашетэ» ведь нырысь спектакль пуктэмын вал, со Гавриловлэн пьесаезъя ик. Отын шудӥз Клавдия Кузьминична туж кескич кышномуртэз. И кызьы Кузьма Алексеевич шуэ вал, Ложкин, со пуктӥз вал со спектаклез. Егит на вал Клавдия Кузьминична, но вот пересь кышномуртэз умой шудӥз. Ну, мынам сое, конечно, мон ӧй адӟы ай. Но тӥни кызьы Ложкин гожтӥз, мукет но гожъясьёс вал, тӥни соку туж бадӟым сое, солы оценка сётэмын вал. А папады кыӵе рольёсты шудэ вал? Тани нырысез туж умой солы яра вал ролез Ондруш, Ондруш. «Кезьыт ошмес» спектакльысь, тани Гавриловлэн со пьесаез, нылыз солэн Жага, сое шудӥз Виноградова. Ай папе соку егит вал, но со пересь атайзэ шудӥз. Тӥни «Кезьыт ошмесын». Собере 1934-тӥ арын пуктэмын вал Гогольлэн комедиезъя «Женитьба». Папе отын шудӥз Подколёсинэз. И со до того яратэ вал со Ондрушалэсь рользэ, Подколёсинлэсь рользэ, весь тодаз вайылэ вал. Пичи дырысеным ик мон театрен герӟаськемын бере, вань спектакльёсыз кыӵе мынӥзы вал со аръёсы, мынам, мон чисто учкылӥ, и мыным соку потӥз. Но мыным али ик но озьы потэ. Сыӵе актёръёс, кыӵе вал соку удмурт театрын, нокытын но ӧвӧл, ноку но уз луы, мыным озьы потэ. Или, может быть, мон, ну, мыным озьы потэ вал, озьы ик вал, дыр. Соос ведь туж куке театр усьтӥськиз, а актёръёс ведь туж егитэсь вал, туж бадӟым мылкыдзы вал. И вот мыным дэмламе потэ мынам егит актёръёслы, кудъёсыз али Москваысь но лыктэмын ини. Соослэн вылӥ образование театральной. Но вот пушказы мылкыдзы со быдӟа ӧвӧл. А ведь кыӵе вал Виноградов, ведь бадӟым дышетскемзы ӧй вал, но сыӵе актёръёс ӧвӧл. Кыӵе куараез солэн, Клавдия Кузьминична, мукет актёръёс, со ик Колесникова Анна Григорьевна. Пӧртэм сямен радъяськизы улон сюресъёссы удмурт театрысь нырысь артистъёслэн. Кин ке яркыт кизилиен югдытӥз аслэсьтыз нимзэ, кин ке кылиз ышыгаз. Но ваньзы соос геройёс, ваньзылы туннэ тау шуиськомы, соос усьтӥзы удмурт калыклы вылӥ чеберлыко дуннее, театре нуись ӧсъёсты. Удмурт театрысь нырысь артистъёсын пумиськонмес но тодматсконмес азьланьтомы на мукет передачаосын. Нош туннэ саклык висъяломы туннэ ужась театрысь артистъёслы но, драматургъёслы но, режиссёръёслы. Йӧскалык театрын туннэ куать поколение артистъёс ужало. Куд-огез соос пӧлысь ассэ режиссёр луыса но эскериз, кин ке драматург сямен но ассэ усьтэ. Гожъяськон удысын аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ возьматӥз ини милям туннэ куномы но, элькунысьтымы дано артистка Римма Николаева-Перевозчикова. Ӟечбуресь, Римма Павловна. Ӟечбуресь. Умоесь. Чырткемесь. Ну, зэм но вот удмурт лыдӟись тӥледыз нылпи гожъясь сямен вазенгес тодӥз ини, ой ведь, нош али ми кылӥмы, удмурт театрын дасяське тӥляд пьесадыя спектакль шуыса. Вот, драматург сямен тӥ нырысетӥзэ асьтэды возьматӥськоды, яке вал ни опытты? Нырысетӥзэ. Нырысетӥез. Пичияк тодыны быгатом-а туннэ, кызьы, мар сярысь со пьеса, кыӵе со? Валтӥсь малпанзэ ке но. Спектакль луоз яратон сярысь, ог-огдэ гажан, валан, оскон, бадӟым оскон, шуд. Кыӵе вакыт со? Туала вакыт. Драма, комедия, трагедия, кыӵе? Лирический драма со. Мон малпасько, мелодрама луоз шуыса. Али, ну, трос вераны секыт, малы ке шуоно, куд-ог интыосыз, шуом, ӵош ужась эшъёсылы уггес на кельшы, мон куд-ог интыоссэ вошъясько на. Соин ик вордскымтэ чуньы вылын ворттылыны вазь на, шуомы. Но шуо, что луоз спектакль, потоз. «Ӝегась зор». «Ӝегась зор». Луэ ук озьы, адямиос будо, арлыдзы но бадӟым ни луэ. Но кызьы ке валанзыя кылё 12-13 аресъем пиналъёс кадесь. Улонын но асьмелэн ӵем дыръя озьы луэ. Соин ик ог-огмес ум валаське, куатаськиськом, шуод-а, мар-а. Вот. Адями кусыпъёс сярысь, о? Адями кусыпъёс сярысь. Кызьы нош, мар косӥз тӥледыз басьтӥськыны та уж борды? Асьтэлэн кидылыдэ вал ни-а? Куризы-а? Мон ноку но уг малпаськы вал, куке но мон пьеса гожто шуыса театрлы. Мылкыдме лӧпкытӥз Ерошкин. Юра Ерошкин, со дышетскиз режиссёре, и со шуэ, мынам туж потэ удмурт культурамес, удмуртлыкмес ӝутэме потэ шуыса. Со мон сьӧры куинь толэзь ветлӥз, давайте мар ке но гожтомы шуыса. И одӥг пол со мыным кык листокъем пьеса вайиз ӟуч кылын. Ну, мон пе тани кутски, но кызьы пе сое и мар, уг валаськы. Ну, кык кылын, конечно, пьеса уг луы. Со вал нырысетӥез ужмы милям, со нимаське «Палтури», али со театрлэн папкаяз, шуом. Ас ӵош ужась эшъёсыдлы кыӵе ке но куронъёс но, дыр, юнэсьгес, шуод-а, мар-а, золэсьгес, оло, осконзы ӧвӧл, уг тодӥськы, оскон но, дыр, пичигес. Тон ми пӧлысь но кызьы быгатод милемлы пьеса гожтыны, шуо вылды. Озьы, ну, со пьеса бордын ми ужамы, со современной драматургиялэн редакторезлэн юрттӥсез, ветлӥз асьме доры и семинар ортчытӥз. Со Белецкий Родион Андреевич, соин ми ӵош ужамы, и мон малпасько, мынам со пьесае, со «Палтури», куке но тоже сцена вылэ потоз шуса, спектакль луоз шуса малпасько. Секыт ужаны, но малы мон Юра Ерошкинэз шуом, соин огъя кариськи шуод-а, мар-а, малы ке шуоно, зэмзэ но удмурт театрлы гожъясьёс вообще ӧвӧл, вообще ӧвӧл. Одӥг пол гожто, курадӟо ми дорын, и собере мылкыдзы куашка шуод-а, мар-а, со туж секыт удыс. Сое ваньзэ туж ӟеч валаны кулэ. Но ведь, мукет сямен вераса, Чехов но соку ик Чехов ӧз луы, со театрын пукиз, со артистъёсын ӵош ужаз. Но милям кызьы ке но, оло, уг тодӥськы, чиданмы ӧвӧл шуод-а, мар-а. Тани куд-огез милям актёръёсмы шуо: «А мар-о, ойдолэ ӟуч кылысь берыктомы». Мон шуисько, одӥг пьеса но ӟуч кылысь берыктэмез удмурт ӧз луы на, потому что шӧмыз солэн ӧвӧл, со ӟуч со кыле, ӟуч кыле. Удмуртлэн со, удмуртлэн. Кызьы ке одӥг адями, тодмо адями шуиз: «Мон пе удмурт кышномуртлэсь ветлэмзэ ик пе адӟисько, мон пе адӟисько, что со кышномурт». И мон малпасько, пьеса но со озьы ик дыр. Со шӧдӥське, что солэн шӧмыз, аураез удмурт шуса, что со удмуртъёслэн висёнзы, удмуртъёслэн малпанзы. Ӟуч ведь малпаське мукет сямен, со вераське мукет сямен, со калык пӧлын но ассэ возе чылкак мукет сямен, со асьмеос кадь уг возьы. Аслад кылыныд, аслад кылыд со, аслад культураед со анай йӧлын пыӵа, лыдӟем выжыкылъёсын, удмурт выжыкылъёсын. Соин ик мон пичи дырысеным, мынам сыӵе вот малпанэ вал. Улонэз мон, конечно, воштыны уг быгатӥськы, но нылпиос ас кылынызы лыдӟыны мед быгатозы шуса. Мон лыдӟисько удмурт кылын выжыкылъёсты, отын гожтэмын: «Удмурт калык выжыкылъёс. Котофей Иваныч». Али йырыным мон сое валасько, со 63 арын-а, мар-а потэм книга, поттэм книга. Котофей Иванычез удмуртъёслэн ноку но ӧй вал, асьмелэн ведь кызьы ке но кушем нимъёсын вераськыло вал, фамилиосын но ӧй вал, соин ик нокыӵе но Котофей Иваныч со асьмелэн удмуртъёслэн ӧвӧл, шуом. Вот мукет ласянь малпаськыса, мон шуом, мон ведь 35 ар ужамын театрын, мон тодӥсько, мае калык яратэ, мае солэн учкемез потэ. Но милям ужасьёсмы ялан туртто калыкез ас сьӧразы нуыны, возьматыны, кытын со шонер сюрес, кытын со вольыт сюрес, но озьы уг луы. Озьы уг луы. Мон, шуом, гожтӥсько ке пьеса, мон гожтӥсько аслам ужасьёсы понна, мон сое уг гожтӥськы. Со удмурт калык понна шуод-а, мар-а. Соин ик кызьы ке но валантэм учыръёс, шуом, луо, уг тодӥськы, кызьы вот быгато мон воськыны, аслэсьтым гожтэмме оправдать карыны шуод-а, мар-а. Вот, тӥни озьы. А вот тӥ пьеса гожтӥськоды асьтэ театрлы, асьтэ актёръёслы, нимысьтыз адямиосты, актёръёсты адӟыса рольёс гожъяды-а, да? Мон гожъяй, шонерзэ вераса, нимысьтыз адӟыса актёръёсты, но вань режиссёр. Со мыным шуиз: лэсьты распределение. Но не факт, что соос кылёзы, и мынам 30 процентэз гинэ кылиз, кинэ мон адӟисько. Ну, а ачид вань-а отын? Ну, мыным-то со сётэ. Соя кудзэ ачид малпад вал? Ӧй. Римма Павловна, тӥ гожтӥды мелодрама, шуиськоды ведь ай таиз пьесады, асьтэос кытын тросгес шудыны яратӥськоды? Актёр сямен асьтэдыз усьтыны. Комедия. Ну, мыным драма матынгес. Матынгес. Ну, мелодрама но. Нош улондэс режиссёр синмын учкыса, верасалды ке, пьеса шоры сямен учкыса, кыӵе со тӥляд: драма, комедия, мелодрама, кудӥз тросгес? Одӥг пӧртэм уз луы дыр улон. Комедийно-мелодраматической шуса. Выль жанр. Ну, малы ке шуоно, кыӵе вакытэ, кыӵе синмын учкод дыр, о? Малы ке шуоно, мон ӵем дыръя, шуом, Тазьы семья куспын мар ке валантэмъёс луо ке, мон соосты берыктӥсько сереме, шуод-а, мар-а, мукет сямен уг луы. Солы ваньмызлы серьёзно кариськыны уг луы. Малы ке шуоно, мон со мон, мынам валанэ сыӵе, картэлэн аслаз валанэз, нылъёслэн асьсэлэн валанзы, котькудӥзлэн аслаз улонэз, соин ик мыным потэ, отчы уг яра люкетыны, соослэн улоназы пырыны, шуод-а, мар-а. Уг кельшы, уг кельшы. Ну, куке но мынам одӥг адямилэсь верамзэ кылэме вань удмуртъёс сярысь. Удмуртэз пе обидеть карыны пе уг яра, со пе тӥяське, но мон озьы ӧй шуысал ачим сярысь. Мон туж быгатӥсько куасалтӥськыны но собере шонертӥськыны. Мон сётско, мон шуо, озьы, тон шонер малпаськод, кызьы. Но каро мон аслэсьтым. Соиз тоже аслэсьтыз кароз. Ну, чтобы керетон медаз лу, соин ик. А собере весь озьы куасалтӥськыса улон секыт дыр ук, соос но шонертӥське ук, соос но пырисько дыр ук куддыръя, соос но тӥя кариськыны быгато дыр ук. Туж ӵем соос мон-я кариськыны быгато. Нылъёсы мынам туж бадӟым эшъёсы, мон соосын котьма сярысь вераськисько, шуом, мынам улонам мар ке луэ ке, нырысь ик со мынам нылъёсы со сярысь тодо. Кык толэзь. А вообще гожъяськон удысэ ку, кыӵе, кин мылкыд ӝуатӥз, шуод-а, кенжытӥз-а, возьматӥз-а сюрес? Гожъяськыны кутски мон, оло кыкетӥ классын вал мон, оло куинетӥ, али шугъяськисько вераны, но со начальный классын вал. Шуизы, гожты сочинение гуртты сярысь, а мынам дядяе Семён Тарасыч Шихарев, анаелэн со выныз, шуом, родной выныз. И мон со шоры весь паймыса, синмаськыса учкисько вал, солэн книгаез вань, со гожъяське. Мон солэн со киосыз шоры, ымнырыз шоры, йырыз шоры учкисько. Да, малпасько, кымесыз талэн туж паськыт, та туж визьмо адями. Но солэн кыӵе киосыз, пыдъёсыз вань, мынам но вань ук, малы меда мон уг быгатӥськы. Вот куке со сочинениез мон гожтӥ, и мынэсьтым со сочинениме, ну, кӧня пиналъёс вал, соос пӧлысь кык-куинь сочинениосты гинэ басьтӥзы. Басьтӥзы дась луэ. Кыкетӥ классын? Кыкетӥ оло куинетӥ, шуисько ук, со вал. Али шугъяськисько вераны. И мынам мылкыды лыктӥз. Мон быгатӥсько гожъяськыны, фантазия вал, шуод-а, мар-а, мар ке ужам ук ке поты, шуом, бадӟым картовка кызьы пӧрмиз, ужам ук поты, малпасько. Вот мед луысал одӥг бадӟым картовка, сӥзьыл ми отчы пыриськом, сиськом со картовкаез, сиськом, копаны но кулэ ӧвӧл. И тулыс потӥськом, нош мукетсэ мерттӥськом, со нош ик бадӟым бакча, 30 сотых отын, да? Со быдӟа ик будэ. Вот тӥни озьы, тӥни кыӵе ке но выжыкылъёс, а собере со выжыкылъёсы пӧрмыны кутскизы. Вот выжыкылъёслы бадӟым азинлык Петя Денисов сётӥз вал. Давай, шуэ, асьмеос пуктыломы сценкаос, пуктыломы выжыкылъёс телевидениын, тон давай гожъя. Мон гожъяй, гожъяй, гожъяй. Петя Денисов кутӥз но телевидениысь кошкиз. Собере малпасько, ну, марлы кылёз на та, кытчы кылёз на, мар ке но, кызьы ке но, кытчы ке но интыяно. Собере, конечно, со выжыкылъёслэн сюрессы туж кузь вал, шуом, потыны книгаен. Но потӥзы. Туннэ нуналлы кык книга потэмын. Туж бадӟым тау, Римма Павловна, туннэ лыктэмед понна. Ну, сӥзем потэ, зэм но, тани таӵе, тани споръяськонъёс, ченгешонъёс, о ведь, мед луозы азьлане мынон понна гинэ. Зӥбон медаз лу, куасалтон медаз лу. Эшшо но умойгес, ӟечгес спектакль-а со, шуом, пьеса, шуом, выжыкыл-а мед потозы тӥляд перо улысьтыды. Тау. Мынам сӥземе потэ, актриса сямен но кӧт тырмон мед усьтӥськыны удалтоз. Драматург сямен но табере мед удалтоз усьтӥськыны. Тау. Вождэ эн потты, яратӥ, кызьы дышетӥзы, кызьы дыши. Мултэс каре медлы, синме но кыньылӥ. Ой, кыӵе, кыӵе яратӥ. Эн ӟыгыртылы мукетсэ азям, со тэк но бӧрдонэ пӧзьтэ. Эн чупалля сое вӧзам, позыртыса сюлмы путэ. Я кин тодэ, малы сыӵе мон синмаськи. Бӧрдӥ, кӧня визьтэмъяськи. Шайтан вуэз малы уез уйбыт юи. Асме жалян пушкы выйтӥ. Эн ӟыгыртылы мукетсэ азям, со тэк но бӧрдонэ пӧзьтэ. Эн чупалля сое вӧзам, позыртыса сюлмы путэ. Эн ӟыгыртылы мукетсэ азям, со тэк но бӧрдонэ пӧзьтэ. Эн чупалля сое вӧзам, позыртыса сюлмы путэ. Эн кышка мынэсьтым, кышно луо туж ӟеч. Пыжо тыныд шаньга но перепеч. Шуныт луоз ӟырдыт асьме валесамы. Вордӥськозы чебер нылпиосмы. Эн ӟыгыртылы мукетсэ азям, со тэк но бӧрдонэ пӧзьтэ. Эн чупалля сое вӧзам, позыртыса сюлмы путэ. Эн ӟыгыртылы мукетсэ азям, со тэк но бӧрдонэ пӧзьтэ. Эн чупалля сое вӧзам, позыртыса сюлмы путэ. Ыждэ эн потты яратӥ, кызьы дышетӥзы, кызьы ачим дыши. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес. Берло аръёсы ӵем кылыны луэ волонтёр шуэмез. Кин со, ма со, мар со каре? Передачамылэн таяз люкетаз та юанлы валэктон утчалом. Нырысь ик вераны кулэ, дыр, кин со сыӵе волонтёр. Асьмеос асэстӥм та кылэз, та валатонэз ӟуч кылысь. Ӟучъёс асэстӥзы французъёслэсь, нош франци кылэ со латин кылысь вуэм. Доброволец шуонэз возьматэ, озьы ик берыктӥське но, мылкыд карись. Мылкыд карисьёс пӧртэм кинлы ке но юрттэт сётыны, пӧртэм бадӟым ужрадъёсты улонэ пыӵатыны но та ужрадъёсы пыриськисьёслы юрттыны луисьёс. Волонтёр движенилэн кылдэмез сярысь историе мур кожаса ум улэ, малы ке шуоно со трос дырез басьтоз. Но одӥгзэ валтӥсьсэ ӧрзэ пусъем потэ ик: нырысетӥ дунневыл ож вакытэ кылдэм Красный Крест огазеяськон туннэ но синме йӧтымонэз луэ. Ну, Россиез басьтоно ке, тани, асьме кунамы но со волонтёр движение, шуом ини, а кемалась вӧлмемын. Тужгес яркытэз пример: «Сёстры милосердия» Крым война дыръя, 19-тӥ даурын, кышномуртъёс юри мынӥзы тӥни та Крым войнаын ожмаськись солдатъёслы юрттыны, и со «Сёстры милосердия» туннэ но кыл вылын, шуод-а, мар-а. И сыӵе движениос, сыӵе юрттыны мылкыд карисьёс зэмзэ но пӧртэм ӧръёсъя асьмелэн трос. 60-тӥ Кылем даурлэн 60-тӥ аръёсаз туж паськыт вӧлмиз экологиен герӟаськем волонтёр отрядъёс кылдӥзы. И мон малпасько, туннэ но тӥни та экологиен герӟаськем, тазалыкез утёнлы сӥзем волонтёрской движениос озьы ик паськыт вӧлмемын асьме кунамы. Волонтёр луыны быгатэ котькудӥз, котькыӵе адями, арлыдзэ учкытэк, кыӵе ӧнерлы дышетскемзэ учкытэк. Усьтэмын ке солэн сюлмыз кинлы ке но юрттыны, сюлмысьтыз юрттыны мылкыд каре ке со. Ну, мед луоз со кинлы юрттыны, адями-а со, пӧйшур-а, котькинлы юрттыны мылкыдыз усьтэмын мед луоз. Асьме элькунамы волонтёръёс сюрсъёсын лыдъясько. 2004-тӥ арын тани кылдытэмын вал «Удмуртиысь волонтёръёс» нимо мерлыко огазеяськон. Пӧртэм ӧръёсын ужась волонтёръёс отчы огазеяськизы. Нош маин кыске, зэмзэ вераса, волонтёрство егитъёсты, студентъёсты, дышетскисьёсты, кылзом асьсэды. Ижкарысь Калашников нимо техникая кун университетысь волонтёръёслэн огазеяськонзы 10 арлэсь трос уж нуэ. Соос пырисько пӧртэм акциосы, юрттӥсько радъяны экологиен, тазалыкен, нылпи юртъёслы, арлыдоослы юрттэт сётонэн герӟаськем ӵектосъёсы. Тани али но волонтёръёслэн центрысьтызы азьветлӥсьёс кенешо матысь дыре ортчоно акциез, «Ночь спорта»-лы дасясько. Университетысь волонтёръёсын кивалтэ Кирилл Попов, сэзь пияш. Ужез сярысь веракуз, синъёсыз ӝуало. Адӟиське, макем кельше пияшлы кинлы ке ӟеч лэсьтыны, улонмес яркытгес карыны. Совсем недавно, в преддверии новогодних праздников, мы совместно с центром «Ассоль», там, где дети-инвалиды, мы развозили новогодние подарки. То есть вот детям, которые не могут выйти по каким-то причинам из дома, мы одевались в костюм Деда Мороза и ходили, дарили им подарки. И, ну, это очень радостно и приятно, когда, ну, и видишь их лица счастливые, и Дед Мороз, ну, это очень здорово. Кирилл ӝуась мылкыдыныз кенжытэ мукетъёссэ. Арысь аре дышетсконниын волонтёръёслэн лыдзы будэ. Татысь 150 студентъёс активистъёс луо Удмуртиысь волонтёръёслэн огазеяськоназы. Университетын радъям ужрадъёсы сяна пырисько городын, элькунамы но кунамы ортчылӥсь ужрадъёсы. Елизавета Тимофеевалэн волонтёр стажез 3 ар. Та дыр куспын нылаш ассэ туж яркыт возьматыны быгатӥз ини. Аслаз но тросаз пыриськем ужрадъёсаз сярысь шуныт тодэ ваёнъёсыз. Всероссийский образовательный форум «Территория смыслов», который был в августе 2016 года, я провела целый месяц в палаточном лагере, была волонтёром образовательной части, волонтёром-куратором. 4 недели я узнавала для себя что-то новое, знакомилась с людьми, потому что каждую смену приезжало около 1000 участников, плюс был волонтёрский корпус, порядка 300 волонтёров, и поэтому это никогда не забудется, и это колоссальный опыт. И цифра 744 часа в моей волонтёрской книжке того стоит, я считаю. Волонтёръёслэн котькуд уже пыриськемзы пусйиське нимысьтыз книжкаязы. Со портфолио выллем. Но книжка понна гинэ уг лыкто центре егитъёс. Асьсэзыз кулэен шӧдон понна, улонзэс яркыт буёлъёсын тырмытон понна. Татын туж шулдыр луэ, туж трос адямиен луэ вераськыны, трос акциос быдэс ар луо, ну, тодматскыны луэ трос адямиен. Я очень рад всему, что со мной происходит в волонтёрском центре, потому что кроме учёбы есть какая-то внеучебная деятельность, которая позволяет мне развиваться морально. Техникая кун университетысь волонтёръёслэсь центрлэсь ужамзэ вылӥ дунъязы ини Москваын. Троссэз пыриськизы Сочиын ортчем Олимпиадае, Казаньысь Универсиадае. Нош али соослы оскизы егитъёслэн Сочиын туэ сӥзьыл ортчоно калыккуспо фестивальзылы волонтёръёсты дасянэ. Удмуртиысь 50 мурт мыныны быгатоз Сочие. Вазиськыны центре быгатоз котькудӥз мылкыд карись, солы 18 арес тырмемын ни ке. Друзья, молодцы! Туннэ ми дорын куноын Ижкарысь политехнической колледжысь англи кылъя дышетӥсь Мария Дюпина. Ӟечбуресь, Мария. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Со волонтёр, кызьы валады ни, луоз. Мария, учконо ке аръёсъя, дыръя, ужам дыръя, кӧня дыр ӵоже ни тӥ волонтёр? Стаж ма быдӟа? Мон луисько калыккуспо волонтёр. Кылем арын мон ветлӥ кык проектэ. Гужем лагере Португалие но «Сизьыл» проектэ Германие. Кылем арысен кутскиды? Кылем арысен. Мар кариды волонтёр сямен? Гужем проект Португалиын, со сӥземын вал гурезьын ужаны, турист сюресъёсты утялтыны. Ну, экологический со проект луэ. Озьыен ми улӥм пичи коркан гурезьын. Милям ӧй вал интернетмы, милям ӧй вал синучконъёсмы, асьмеос сиён дасяса улӥм. Ми вал 14 кузя, тямыс шаерысь: Алжир, Франция, Германия, Белоруссия, Словения, кык кузя ми Россиысь вал. Озьыен. Англи кылын вераськиды куспады? Англи кыл. Англи кылын. Ну, али егитъёс, туристъёс ваньзы тодо. А кызьы, кытысь тодӥды со сярысь, кин кыскиз тӥледыз та уже? Кылем арын мон озьы ик йылпумъяй магистратураез туризмъя. Дышетскыкум кутски малпаны, что кылэз волятыны кулэ шуыса, со бордысен кутскиз дыр. Вань луонлык шаеръёсы, мукет шаеръёсы ветлыны, коньдонэз ширъяса. Ширъяса. Потому что волонтёрство со сётэ луонлык, сыӵе волонтёр ачиз тыре билетъёс понна коньдон. Сюрес вылэ. Сюрес вылэ. Но со уг тыры улон понна. Улон но сиён понна. Ну, уждун но тӥледлы уг мыны. Уждун волонтёр уг басьты. Со уж понна мынон ӧвӧл. Со волонтёр. Уж понна мынон ӧвӧл. Со егитъёсты огазеяны, тодматскыны, эшъяськыны и вӧлмытыны ас культурадэ. Озьыен мон мынӥсько удмурт культураез вӧлмытыны, мон мынӥсько удмурт шуыса. Тросэз уг тодо, кытын со Удмуртия. Соин ик, куке тодо, что мон Россия шаерысь но вераськисько удмурт кылын, соослы потэ мукет шаерысь кадь мон шуыса. Мукет дуннеысь. Германиын нош мар кариды? Германиын вал мукет ти проект, таиз «Сизьыл» проект вал тренинг, семинар. Та тренингъёсын англи кылэз умойгес тодыны кулэ. Малы ке шуоно, аслэсьтыд малпандэ кыӵе ке темая быгатыны кулэ валэктыны. Валам сяна. Верасьёсты валам сяна. Валам сяна. Таиз проект мыным секытгес вал. Малы ке шуоно, со ортчиз концлагерьын Равенсбрюк. Сӥземын вал кыкетӥ Быдӟым войналы, историлы. И тодон-валан басьтон вал таяз проектын. Мон трос тодӥсько кыкетӥ Быдӟым война сярысь, асьме кызьы дышето асьмемыз историен школаын. Но татын мон тодон-валан басьтӥ, кызьы Германия учке со ужпум шоры. Ужпум шоры. Висъяське? Пӧртэм учко? Висъяське. Мон тани ноку но уг тодӥськы вал, кӧня концлагерь вал, например, ас Германиын, малы соос кылдӥзы. Собере Ну, соослэн синмынызы адӟыны быгатӥд югдурез. Вот, а малы кылдӥзы соос, кызьы валэкто концлагерьёсты? Соос. Соос валэкто, первой адямиос, кинъёсты пуктылӥзы концлагере, со вал асьсэос немецъёс, кудъёсыз Гитлер пумит вал. Антифашистъёс. Ну, вот, Маша, мон ӧй вала. Португалиез мон валай, волонтёр шуыса. А татын ас валандэ, ас тодондэ, ну, будэтыны мынӥд бере, со маин висъяське дышетсконлэсь? Малы со волонтёрство луиз? Отын тон ужад, татын тон дышетскись сямен ветлӥд. Яке татын калыклы, дуннелы пайда вайид, татын аслыд пайда басьтӥд. Таиз тоже волонтёрский проект, со тоже волонтёрская организация, SCI, сыӵе нимыз солэн. Соос вань проектъёсты лэсьто, гужем проектъёс, сӥзьыл проектъёс. Именно татын со шуиське неформальной тодон-валан басьтон. кыӵе ке темая. Но ми озьы ик луиськом волонтёр, малы волонтёр, малы ке шуоно, ми лыктӥськом ас шаерысьтымы, и озьы ик вераськом ас культурамы сярысь. Таяз проектын мон тросгес верай удмурт шаермы сярысь, озьы ик мон верай, кыӵе асьмелэн вань проблемаосмы. Гужем проектын мон ӧй вера, что, например, асьмелэн проблема, калык удмурт кылэн мотивациез ӧвӧл вераськыны. Англи кылын ӧвӧл, удмурт кылын ӧвӧл. А таяз проектын мон верай, Кузебай Герд сярысь но верай. Тани асьмелэн Бурангуртысь песянайёсмы визитной карточка луизы мукет шаерын. И адямиос куке тодо, мон со шаер, мон Удмуртиысь шуыса, тӥ туж тунсыко луиськоды. Озьыен со мукет адямиослы но тодон-валанзэс вӧлмытон. Валамон, и озьыен тани со калык куспо волонтёр кык функциен вуэ: юрттӥськыны со страналы, кытчы мынӥськод, но ас шаеред сярысь но ивор вӧлмытыны, тодон-валан сётыны. Ас шаередлы но юрттыны, ведь. Нош кытысь тодӥськоды тӥ со проектъёс сярысь, кызьы со ивор вуэ тӥ доры, Мария? Нырысь ик пыриськыны кулэ организацие. Волонтёрской. Волонтёрской. Асьме Россиын вить организациос сыӵе. Мон пырисько «Сфера» организацие, со дунтэм. Котькуд мылкыд карисез басьтэ, яке кыӵе ке куронъёс вань ик? Котькуд мылкыд карись. И мон вунэтӥ вераны, тросгес но проектъёсын пырисько егитъёс. Но проектъёс 100 аресозь усьтэмын вань калыклы, кин мылкыд каре. Можно волонтёр. Котькыӵе арлыдъем мурт пыриськыны отчы быгатэ. Котькыӵе арлыдо мурт. Котькыӵе проектэ. Каждый адями аслыз шедьтэ проект. Кыӵе шаерез учкемды потэ, мынӥськоды со шаере. Ну, кылэз одно тодон кулэ дыр. Яке со валтӥсез ӧвӧл-а? Милям проектамы вал Франциысь пияшмы, одӥг кыл но англи кылын ӧз вераськы. Вань-а, мар-а Франция? Но гужем проектъёсын валаны кулэ но асьтэ сярысь вераны. И справкаос но кыӵе тӥлесьтыд уг куро, тодӥськоды тӥ, уд, асьтэлы тунсыко луыны кулэ со. А кыӵе ке но конкурс луэ, шуом, тани, кулэ 15 адями, и отчы вазиськисьёс 30 пала. Кыӵе ке конкурс ортче? Конкурс ортче, соин ик вить-куать проектэ сётыны кулэ заявка. Малы ке шуоно, кык пуртэз гинэ быръё одӥг шаерысь. Странаысь, кунысь. Учкон ни, адӟон ни, ас учкемзыя быръё ни адямиосты, озьы-а? Яке кыӵе ке но куронъёс азязы пукто? Вот маин тунсыко, вот кык муртэ гинэ соос уг тодо, куронъёс ӧвӧл, куронъёс ӧвӧл. Ну, просто соослэн вань интызы, кык мурт Россиысь быръёно одӥгез вань, и тӥ случайно сюриськоды, соин ик вить-куать проектэ сюриськоды. Методом тыка луэ ини со, а? Нош тазалык ласянь кыӵе ке справкаос, маръёс кулэ дыр ук? Нокыӵе справка кулэ ӧвӧл. Ӵош улӥськоды гурезьёсын, ӧй тӧд, оло кытысь адямиосын. Кыӵе ке но кыйёс ещё потозы, а? А кыӵе ке паласькись черен висиськоды ке? Ну, описаниез гожто, что ми улом, например, ми гурезьын ужмы ортчоз, соин ик ми физически дась луыны кулэ. Адями ачиз кыл кутэ ни аслаз тазалыкез понна, ведь? Ну, я, ачиз понна кыл кутоз но, нош мукетъёсызлы паласькытӥз ке, кылсярысь. Озьы ик тӥ тодыны кулэ, что волонтёрской проект со уж понна мынон ӧвӧл, коньдон понна мынон ӧвӧл. Тӥ ужаськоды 2-3 час ӵукна. И всё. И собере кыллиськоды. И собере тӥ шутэтскиськоды, тодматскиськоды. Дунтэк. А кӧня дыр ӵоже улӥськоды отын? Вань проектъёс 10 нуналлэсь тросгес ортчо. А вот тани сыӵе волонтёръёс ещё вань, кудъёсыз ярато сыӵе шуре учыръёсы сюрем, шуом, цунами кытын ортче, отчы ветло, кытын ке, ну, кыӵе ке но бедствие луэ. Сыӵеослы мылкыд вань-а мыныны, юрттӥськыны? Сыӵе проектъёс трос Африкаын тоже. Сафари. Отчы, шуръёс пӧлы. Отчы мыныны мынам пока мылкыды ӧз поты на, Уг тодӥськы, может, пӧсь отын туж шуыса. Отын туж трос микробъёсыз но куртчылӥськисьёсыз. Отын пӧртэм всё равно прививкаос отын кулэ луозы ини мыныны. Ну, ми кадьёслы мыныны яра кыӵе ке, шуом, лагере? Конечно. Гужем, кылсярысь. Конечно. Мылкыд потэм дыр. Арлыдын пӧртэм, шуид ке но, ведь егитъёс тросгес. Вань ик-а арлыдогес но адямиос? Луо, конечно. 100 аресозь усьтэмын проектъёс. Вот тани тонэн вераськыса, ведь калык куспо волонтёр луон со сыӵе огшоры но сыӵе тунсыко. И паймоно кадь, малы асьмелэн тросэз егитъёсмы уг ветло, яке ветло-а, мон, ми ум тодӥське-а? Уг ветло. А малы? Кышкало. Кышкало. Кылэз уг тодо шуыса, огназы мукет шаере мыноно шуыса, собере тӥни виза лэсьтыны, шугъяськонъёс уггес тодо. Но ведь со ваньмыз лэсьтымон, вормымон. Вот тани ми одӥг проектэ куиньнамы куриськон сётӥм ке, милемыз куиньнаместы ик уз басьтэ, о? Уз. Кык адямиез ке. Кык. Одӥг. Одӥг адямиез. Малы ке шуоно, тӥ мынӥськоды тодматскыны мукет калыкъёсын. Одӥг интыысь мынӥськом. Огмы мыном Япония, мукетмы Германия. Ага. Кышкыт вал-а нырысь ик? Ӧвӧл. Дӥсьыса мынӥд. Ну, англи, удмурт, ӟуч кылъёс сяна эшшо кылъёсты тодӥськод-а тон? Мон вераськисько испан кылын, дышетӥсько француз но португаль кылэз. Испаниын тон ӝыны ар дышетскид на. Дышетски, дышетскыкум удмурт филология факультетын. Ну, кылэз тодон, конечно, эрик сётэ ни бадӟымгес, о ведь? Англи кылэз тодыны быдэс дунне усьтӥськемын. Дышетоно вал ас вакытаз англи кылэз. Бер ӧвӧл на дыр ай, мон малпасько. Англи кылъя дышетӥсь сямен мар шусалыд? Милем но тани англи кылэз дышетон секытэнгес сётӥськоз ни-а? Уз. Наоборот, мон шусал, тӥ дышетыны кутскиды ке сознательно, тӥляд ваньмыз пӧрмоз. Ох, тау оскытэмед понна. Туж бадӟым тау выль мылкыдъёс милемлы кузьмамед понна, оскон сётэмед понна, бер ӧвӧл на ай шуса, ведь пӧртэм выль ужъёс борды кутскыны но, зэм но, аслыд но выль паськыт сюресъёс сӥзем потэ. Туж бадӟым тау. Мон сӥзьысал егитъёсмылы Машалэсь тани адӟем карыны но волонтёр сямен дуннеез адӟыны потаны кунгож сьӧры. Тӥледлы туж бадӟым тау. Малпасько, егитъёслы та пайда луоз, но мед тодозы, луонлыкъёс туж трос. Кулэ пыриськыны, тодыны, шедьтыны, утчаны. Зэмос волонтёр шуыны луоз «Удмурт дунне» газетэн радъям «Гурт адями» конкурсэ пыриськисьёсты но. Нокыӵе огазеяськонъёсы пыриськытэк, нокыӵе дунтэк, соос котьку улонэнызы, ужаменызы юрттыны дась но быгато котырысьтызы адямиосылы юрттыны, мар ке но ӟечсэ лэсьтыны. Одӥгеныз соос пӧлысь туннэ тодматом. Любовь Ганькова Алнашын тодмо кышномурт. Калыке нимыз вӧлмиз усто гожъяськись луэменыз. Дышетскемезъя со бухгалтер, нош улон манерезъя зэмос кылбурась. Вераськоназ но, гожъяськоназ но калыкмылэсь визьнод кылъёссэ быгатыса кутэменыз паймытэ. Любовь Леонидовналэн гожъяськон сюресэз кутскиз ас гуртэзлэн историеныз тунсыкъяськон бордысен. Озьы вордӥськиз «Даур ортче, пытьы кыле» шаертодон книгаез. Со бӧрсьы гожъяськон утчаськон висёнлэсь кутскемез ӧз луы ни. Та дырлы Любовь Леонидовналэн укмыс книгаез потэмын. Книга лыдыны уг мактаськиськы. Книгаез лыдӟись мед луоз. Оло кӧня но книга поттыны можно. Книга куарнянь зӧктано луэ. Берлоез книгае мушник зӧктагес ик потэмын. Тани со. Кырӟалэ кырӟась эшъёсы. Нимызъя уже валамон ини, что татын такмакъёс. Такмакен книгае потӥз вал ни мынам. «Ӟунья кырӟа, эктэ, вера» шуиське со. Отын 700 такмакъёс вал. Но эшшо но улыса но улыса, сыӵе но такмакъёс ведь соос туж трос. Соос удмурт калык сюлмысь пото, веран кылзэ удмурт калык кырӟаса вера. Соос ноку но уз быре дыр. Со «Ӟунья кырӟа, эктэ, вера» книгаме поттӥ но, со туж чебер, вылыз но кие кутыку воксё кырӟан потыны кутске. Мон кытысь ке но кылӥсько, юон полы мынӥсько-а, пересь доры мынӥсько-а, одно мынам со висён луиз тоже, со бичан. Тани мынам книгае «Вераськод ке, вера». Та книгаям пӧлтэмын визьмо верамъёс. Та книгае кызьы потӥз, мон 20 ар ужай сельхозтехникаын. Вот сельхозтехникаын ужам аръёсме мон туж дуноен лыдъясько, малы ке шуоно отын жиляк ӟучъёс вал. А мон востэм удмурт ныл отчы сюри. Не ӟучъя но умой вераськеме уг лу, дӥсьтоно ӧвӧл, верам потэмме но вераме уг лу. А сельхозтехника со мужской организация, 150 адями, отын кышноос 10-12 кузя гинэ. Мон бухгалтерен, бухгалтер бере. Отын кулак карем кышномурт вал. Настолько со визьмоесь вал, со мудроесь шуод ини, визьпогъёс вал со кышноос, и соос верасько вал пословицаосын, пословицаосын трос верасько вал, каждый кылазы пословица. Пословица верало но, мукетыз, мукет пиосмурт пыре ке, мукет пословица со пумитэ вера, паймыса кылзӥськылӥ. А со кышномурт бича вал одӥгез анекдотъёс. А мынам анекдот йырам уг пыры, малы думаю анекдот? Мон лучше тӥни со визьпогъёссэс бичало. Соосыз мон тетраде бичаса кельтылӥ аслым гожъяса. Мыим эн верам ведь, соос мыным кулэ луизы. Мон со ӟуч пословицаосыз удмурт кылэ но берыкъяй, сэре мыным со краеведение, шаертодон кадь ик опять висён луиз. Черлай ни мон соин, кытысь кылӥсько, кроссвордэз разгадать карисько-а, лыдӟисько-а, киноысь-а учкисько, кытын мар верало, мон соосыз уже кисыям ручкае нуллӥсько, ӟучсэ перевести карисько. Со мынам йыры но ужа, перевод кулэ ведь, от слов в слов перевод уг лу, может быть, но пуштросэз? Пуштросэз кылдэ. Али но мынам книгае, берпум книгаям татын 400 визьмо кылъёс вань. Но таре мон опять ни со куспын люкай 600-лэсь уно. Вот со висёнэ быриз ке, может быть, сэре нош тунда. Любовь Леонидовна калыклэсь кылэм адӟемзэ гожъям сяна, ачиз но усто веросъёс, кылбуръёс гожъя. Таӵе кылбуре вань. Мар пумысен, ку, кытысен возьвыл сяська туссэ воштэм, лапказ мылкыд со дырысен, сӥзьыл бере уг лу гужем. Кин ке лушкан кильтро сямме, выльдӥськутэн уг пот ветлэм, уг ни поты серекъяме, калык пӧлы уг пот потэм. Сюлэм нёжъям ӧз мыт гуръёс, ӝожомытэ лэйкыт кырӟан, малпанъёсам уло аръёс, ӟардонъёсме воштэ акшан. Уг паймиськы выльдӥськонлы, уг оскиськы буш сӥзёнлы, бугыръясько визь шумесме, курадӟытса жадем лулме. Адӟем уг пот, лэсьтэм уг пот, номыр но нокыӵе уг пот, синучконысь адӟи асме, соку валай пересьмемме. Но кылбур гожъям сяна, кытӥ-отӥ гуръёс но йыре шукко. Одӥг алигес гожтэмме мон кырӟаса утчало ма. Кык куплетсэ гинэ кырӟало я ма. Азвесьтэ толэзь пазьге ке, уй шоре югыт воректэ, сюлэмез сюлэм шӧдэ ке, пинал мылкыд серектэ. Льӧмпу вайиз монэ кия, сяськаоссэ жаляса. Пинал даур льӧмпу сяська, усто лыдӟе дыр кожаса. Любовь Ганьковаез гажало Алнаш черкогуртын но ёросын. Ас калыксэ яратэмез, вашкалаосынымы кельтэм визьмо верамъёссэ, выжызэ утьыны тыршемез понна. Соин но «Удмурт дунне» газетэн ялэм «Гурт адями 2016» вожвылъяськонын Любовь Ганькова трос куара люкаса вормиз «Выжы утись» номинациын. Сяськаоссэ жаляса, сьӧд мульызэ мон ӧй бича, выжы лэзёз кожаса. Сьӧд мульызэ мон ӧй бича, выжы лэзёз кожаса. Тырмоз. Вот тани тодам вайисько ке, пичи дырме сыӵе мон но пыриськисько вал тимуровской движение, шуом-а, сыӵе аспӧртэмлыко, соку волонтёр кыл но ӧй вал ай, валан но ӧй вал ай, тимуровец. И юрттӥськод но сыӵе астэ шудоен лыдъяськод. Али мар люкетэ? Али-а, али тани азьтэме, но арлыдэ дыр. Аресэ. Шонерак но пӧяськытэк верамын, мон ачим сярысь но озьы шуыны быгатысал дыр, малы ке шуоно. Мон тӥледын соглаш ӧй луысал, нылъёс. Нокыӵе арлыд уг юртты волонтёр луыны, асьтэос али адӟиды ук, куномы ваньзэ валэктӥз асьмелы. Ну, тани шуом, тӥледлы но, гажано учкисьёс, чектӥсько шутэтскон нуналъёсады диван вылады сое зыбыса эн кылле. Кариське волонтёр, но утялтэ, шуом, Ижкармес, солы чылкытлык туж кулэ, ну, азбар котырдэс ке но. Ну, дугды ай, передачамес пумозяз мед учкозы ини. Яра. Тани табере мынозы пӧртэм ӟеч ужъёс лэсьтыны, кошкыны, шуиськомы ми вуоно пумиськонъёс дорозь.